Юман чӑвашсен чи сумлӑ та хисеплӗ йывӑҫҫи. Ахальтен мар вӑл Чӑваш Республикин ялавӗпе гербӗ ҫинче те сӑнланнӑ. Анчах та ҫак пархатарлӑ йывӑҫ нумай регионта чакса пырать. Республикӑра Чӑваш Енри юманлӑхсем ятпа семинар иртрӗ. Чӑваш Енри, Тутарстанри, Чулхулари вӑрманҫӑсем, ӑсчахсем, патшалӑх тытӑмӗнчи ӗҫченсем Шупашкарти Гузовский ячӗллӗ паркра пухӑнчӗҫ. Шӑпах кунта Бронислав Гузовскийӗн палӑкӗ вырнаҫнӑ. Ун умне чечек ҫыххи хучӗҫ. Бронислав Ильич тӑрӑшнипе Чӑваш Енре 1150 гектар ҫинче юман лартнӑ. 75 ҫулхи Анатолий Семенов ку парка кашни кун уҫӑлма ҫӳрет. Кунти йывӑҫсем вӑй парса тӑнине пӗлтерет вӑл. Йывӑҫ пурри пирӗншӗн вӑл питӗ чиста, хӑватлӑ япала. Вот. Ҫак вӑрмана упрас тесессӗн пирӗн те хамӑрӑн та экологи енчен хуҫмалла мар, кирлӗ мар ҫӗрте утса ҫӳремелле мар, таптамалла мар, йывӑҫсем ӳсчӗр. Семинара пухӑннисем ытти вӑрманҫӑ ӗҫӗсемпе те паллашрӗҫ, Чӑваш Енри юмансене пӑхса тухрӗҫ, юманлӑхсене аталантармалли мелсене палӑртрӗҫ. Пирӗн юмансем ытларах вӗсем Сӗнтӗрвӑрри районӗнче, Шупашкар районӗнче, Етӗрне районӗсенче вырнаҫнӑ. Но пирӗн сӑналлӑ вӑрман хуҫалӑхӗнче юман 64% йышӑнать. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫак юмансене сыхласа хӑварассишӗн нумай ӗҫсем туса пымалла. Республикӑра юманлӑхсем 20% ытларах йышӑнаҫҫӗ. Ҫӗршыври чи илемлӗ йывӑҫ та Чӑваш Енре ӳсет. Аса илтеретпӗр, 2023-мӗш ҫулхи Раҫҫейри йывӑҫ конкурсра Муркаш тӑрӑхӗнчи Ильинкӑри юман ҫӗнтерчӗ. Ӗҫлӗ ушкӑн унта та ҫитрӗ. Малашне ҫак вырӑна тата ытларах тимлӗх уйӑрни пирки каларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Сидорова, Павел Иритков.